21 Ağaybek şaman gelse şiirlaşı Azatlık almay durup Kazakistan Bizden kulup evletine büyürgan ul Sağanda bağan ortak söz şarısı Aytıstın adaspasın öz mänisi Sırlavga jasakınlar jıyılıp tur Tağırıp Nursultan'da el barısı Bojetken men bozbala ağındardın arasında Bulaybek bel darısı Betinde sağal tügül mürtü taş ol Ağındardın ışında engarısı Bismillah sözdün bası Kur'an gərim Şamağat el dosılay jırardan Merekege jinalıp patşamızdın Kuanıp jatırsındar buğan bərin Men de bugün kosılıp katarıma Tüyünde pulbarşırdı tımarladım Endeşe kosakımının aytısından Basılıp kalsın şıbır kumarların Ağayın şapalak ben şapan jau Gön bolar törün gözün şıgarganın Amanda yer basını tuğurgan el Tuğurunda kondurgan kranların Jamanatı şıkpağan yer betine Jamanatı armısın bir Günümüzde
терімізде, сірмәйегін мұндай да терімізде. Мамам ұқсап еркелетпін деп қояды. Өзің біл, онда айбек өлеміз бе? Айтыс деген айданы шын өлеңнің, бір ай бір алла бұйыртқанын көремізде. Өлеңге келіп едім бала кезден. Таспалы тас бажырды өремізде, Абайла Манас менен айтсам деп, төрт тал шашқап жүрмесін төбеңізде уай. Ал енді қол салайын Адырнаға, бар еді тура сөйлеу қанында да. Өлеген көшбасшың бар көп тойлайтын, қазағым басқалардан бағындара. Амандық тілеп біздер патшамызға, содан соң сақтау керек сабыр ғана. Бас пен тақ бір пендеге мәңгі келмес, бермейме басқа ханға тағынды ода. Мәңгілік сақталады елесінде, ақыл мен билік құрған ханындара. Кешегі ақсақ темір Әбілқайыр, Омбайып жатқан қазір қабір ғана. Бақ пен тақ бұйырмайды бір пендеге, тағынан қозғалмайтын кәңір ғана. Қайнардың өренісің саналы бек, шың қалса шапқан сайын шабар өдеп. Естіген құлағымның жазығы жоқ, сендер жайлы елдің сыбыс хабары көп. Жоғары бал қою үшін студентке ұстаздар ақша сұрап алады деп. Бергендер кетеп дейді, жоғары боп бермегендер екілікте қалады деп. Сондағы ұстаздарын ойлайды ма, бұл деген жаңа заман талабы деп. Жайды болмас үшін деп ойланбаса, шындығына жетін бір жайланбаса. Қайнардан ғалым шықты дегенді де, естімеппіз жалған десең майдан жаса. Жоғарыда айтқанымның дәлелі бұл. Болмайды Айбек дұрыс ойланбаса, жер соқпаса қозғалмас шөптің басы. Деп айтқан бабам қазақ байламдаса. Жекеменшік оқу орны қаптап кетті, неге керек атына сай болмаса. Ел қойлар ер азамат болмақ үшін, одан шәкірт сусында пайда алмаса. Қылымның қазанын еш қайната алмас, білімнің қайнарына байланбаса. Осылай сен айттың ғой Манас қайғы. Әрине бар шаманды салып қалғынды, оныңа ешкім мұнда таласпайды. Әй, бірақ шаш жұлуды сен қойсаңшы, ақынға бетпақ болу жараспайды. Yerimiz koy.
бере берсін деймін көзегеміз. Туған елде бейбітшілік күн кешейін, соғысты көрмесінші пешенеміз. Патшаны бүлінуден сақта Құдай, ұшпейіп қолдырып кеседен біз. Ет бұзылса ағайын тұз себеміз, ал енді тұз бұзылса не себеміз? Әйге! Алған деп жырларыңыз жияқты қой, Айбек сен анау менен бауырым бұяқты қой, қазықты қайнар менен салыстырма, мына жерде ел отыр ұятты қой, анығында бауырым қайнар деген қазығымның немересі сияқты қой. Қасқарында
basma